Elimizge, xalqımızǵa, húrmetli Prezidentimizge hadal xızmet etetin jaslar bolıp shıǵıwıńızǵa hámmeńizge tileklespiz. Raxmet. Jaqsı kúnler ótkersin.